Topa hehpihna tawh tuni Christmas hong tung ding mahmah, thai cianga Christmas zang ding hih maninah, tua ma-inah hih lai biakinn thak liklek, mual tunga khuapi kiliah zo lo hi cih bang hong phawksak a, Topa inah mun hoih mun pha hong pia, i lung a dam a, ko nupa in zong a ni inah hong pai ding cih ngaih ka lung uh a lut a, ahi hanginah kei ZCF a thugen ka hih maninah kong pai thei kei uh a. In tuni Nipi ni khat, pastor pa bang biakinn thaka thugen dinga kilawm hi kha ding, ahih kei leh report nop bang tampi om mai thei inah, ahi zonginah hun khat nong piak manunah ka lung a dam mahmah. Tua cianginah i kikholh mengmeng loh hanginah, kei ka tangval lai-inah Red Cross Road a biakinn penah tamveipi thu kong gen a, tua pen kei khang, tua lai-inah tua mi pension, tua lai-a lawm le gual ka cihte a pension zungzung ahi ta uh a, khang tampi pai man cih bang ahi a, khawmpi mun nih ah thugenna kong nei a, ka thugenna khawmpi a nunung pen ahih leh Zotung ah ahi a, tua banginah hun zang, nidanginah kizangzang thei a, tu hun cianginah i leitung ko zong ka pastor bial uh Topa na lianpipi hong pia, leitung bupah zinzin ka hi uh a, tua hanginah i kikholh nading zahin i kikhawl zo kei a, ahi hang thungetna tawh i pawlpi a diakdiakinah kei a ding bangin kong kizat masakna pawlpite MCO a kici a, tun EOC a kici ta a. Tua lai-inah amau a bang, tua ciang NTBC bang, ahih kei leh EBC zong ECC a kicih lai pek paninah na na kizang ka hih maninah ka lungsimah om gige hi cih ka phawk, ka gen nuam a. Tua bek hi loinah biakinn hoihtak Topa nong pia, hih tan na na tun uh a, na gim ding uh cih zong a kithei a, khat veivei biakinn lam lai bang sum le pai a haksat tawh, banga committee bang, standing committee tawh, sitting committee tawh tamveipi na hih zo ciang hih tan tun na hih manunah kong lungdampihna uh tua kong pulak nuam a. Lai Siangtho kong sim ding a, hiah Let's Go to Bethlehem cih pen tuninah kong gen nop ahi a. Lai Siangtho kong sim ding pen Luka bung 2na cang 15 paninah 20 tan, a thu bel a tunglam pana om ahi hanginah a nuai lam gen ding teng pawlkhat a thu inah i gen thawh ding a, cang 15na pan kong sim ding a, hih NIV paninah hong let tawm ning inah. Vantung mite inah van lam zuana a pai khit ciangunah belam cingte in amau khat le khat kiangah, Bethlehem ah eite i va pai ding a, tua thu a piang khin i zak Topan hong hilhte i va en ding hi, a ci uh hi. Cang 16na, amaute manlangin a pai uh a, tua hoih ka sa mahmah, translation khenkhatah immediately cih a kizang a, hiah NIV penah hurried off a ci a, kin deuh takin a pai uh a, Mary le Joseph le bawng an nekna kuang sunga om naungek a va mu uh hi. Tua ciangin amaute inah a muh ciangun amau kianga naungek thu tawh kisai a zaksa uh le a kigensate amaute inah a gen uh hi. A za mi khempeuh in, tua belam cingte gen a za khempeuh in lamdang a sa mahmah uh hi. Cang 19na, Mary in ahih leh a lungsim sungah tuate a kem a, belam cingte in Topa tungah, Pasian tungah lungdam le phatna tawh a muhsa uh le a zaksa uh thute phatna genin a omna lam uh ah a kikkik uh hi, a ci a. Pa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Missionary pa Genson te nupa zong no tawh i kimuh khak manin ah lungdamhuai ka sa uh a, Topa gam a dingin ah no missionary a kuan cih pen kei bang Lai Siangtho sang ka kah lai-in ah, BD ka kah lai-in ah New Life Ministry te nong cawm ahi a, ka graduate ding ciangin ah koi lai na, bang na ut pen a ci a, missionary ka ci a, bang a thum gelh in a ci uh a, number 1 ah missionary, number 2 ah missionary a nong kuansak kei uh leh kha guk missionary te tawh kikhawl a, kha guk pen a saptuamte kiangah missionary te i poimawh thu gen dingin ah, tua bangin ah a kikal uh ah liaisoning maw, amau kikal ah thupuak tuah dingin ah missionary te na a poimawh uh a gen theih lo uh, a hiang saptuamte na poimawh a zak ding uh kisam, tua kikal a pai lehleh dingin ah tua a nihna ka koih a, a thumna evangelist ka ci ahi a. Ka law, New Life Ministry te na evangelist a hong koih uh a, kei lam panin ah disappoint mahmah ka hi a, BD ka sin lai-in ah missionary ka kuan khak leh ci-in ah, mission subject giat ka la behlap a, a BD subject teng banah. In ah tua hang a ka certificate nih ka ngah a, khat pen mission major certificate ka ngah a, khat pen a BD certificate ngah ka hi a. Kei Kathmandu ah ka va pai uh a, Dino tawh, Dino To Thang tawh. Tua lai-in ah Dino tawh missionary kuan teitei ding ci-a va pai ka hi uh a. In ah 84 kum ahi a, June kha ahi a tua lai-in ah. Tua Kathmandu ah kikhopna om thei lo, dak bang sak theih lo ahih manin ah, a khut uh a beng uh a, a khut uh a beng uh a, tua pen kisapkhopna ahi a. Tua ah, tua lai-in ah ka va pai kha uh a, ka lungsim uh ah vei mahmahna, Nepali te khawng vei mahmahna a om a. Topa in ah hong sawl ding, tua dan a om ding ka kisak lai-in ah, missionary kuan loin ci phot ni in ah, tua bangin a ki-om a. Tua ciangin tua Doctor of Missiology kong zo a. Tua ka zawh sapgam a, ka va zawh pen zong mission subject ahi a. A mission pen ka lungtang sungah om napi, tun nupa thu ka gengen uh a, ka doctorate lakna zong mission hi in ah, a hiang tua lam gen mel lo in ah, nupa thu genin ka nupa un ah leitungah tun zong mi nong muh ciang nupa thu bekbek a hong mu hi leh kilawm in ah, innkuan thu a hong mu ta uh hi leh kilawm in ah, tua bangin ah Topa in ah ei deihna khat a om a, a hiang Topa in ah hong pina bangbang ah, hong pina ciangciang ah na citak photphot leng, na nasepna uh pahtakhuai kong sa uh a, kei Pasighat ah li vei nga vei hiam thugen in ah hong pai ngei ka hi a, a dite na cih bangin ah, amau tem khawng tawh vakvak mawk uh ahih ciang tem khawng ko in ah, a tem uh la sau a sau thei in ah, heh le bang a tem uh hong dok mai ding ahi diam cih ding zah in ah, Arunachal te tua bang lakah na na om uh a. A langkhat ah Topa in ah tua nasepna mun uh Topa in ah hong mangngilh lo a, amah in ah Pasian a tate khang uh ah mi bang a Khristian hoihtak hong hih ding uh cih lunggulhna i nei uh a. Tuni in ah hiah belam cingte i thu ahi a, hih ka gen sawm laitakin ah tuibul a ka thugen ka phawk a, sawt mahmah ta, pawlkhat na piang nai lo mai thei. 81 kum ahi a, tuibul ah Pa Tawn, Tawn a, tuate kiangah cialpi bawlin ka va pai uh a. Pa Tawn i a zi Cing Khua Man pen kei ka pa lian tanu ahi a, unau ka hih manun ah amah pansan a, amah zong piangthak leh ci, Pa Tawn zong piangthak leh ci a deih a, na kaihkhop theihtheih teng uh va kaikhawm un la ci a, 81 kum a ka va pai uh leh ka thugenna ah belam mang thu ka gen a, a Tedim Lai Siangtho ah tumang kici ahi a. A tua a belam cih le a tumang cih kikal pen ngaihsun kha lo in ah ken tumang thu ci a va gen in ah, sermon zawh ciang a zong mi pianthak nading a sam thei le thei lo bang pian a a ding zong vel om sam. Ahi hang a Nupi papi khenkhatte in, ahi thugenpa in lo khawhna tu a mang bang ding ang gen dihdih hiam? Amau tu mang ahih leh zong, zonpih leng ahi ve leh a ci pawl bang na om dan hi. Tua bang ahih manin ah, hiah belam cing thu cih pen ah tua ka lungsim ah ka phawk vingveng a, den ciang tumang tucing kong cih khak leh zong, belam cingte cihna hi cih dan a na na theih ding uh hi in cin. Ka deihna hang pen Doctor Lambawi Vaiphei in ah a pianthakna a gen ciangin ah, "Let us go to Bethlehem," cih pen in hong piangthaksak hi ci mawk e. A testimony genna ah Hindi la siam ahi amah, tua lai-in ah cassette om lo-in ah radio ah Hindi la khatvei a ngaih leh a vek a thei in sa thei ahi ve, Doctor Lambawi pen a pianthak ma. Tua bang pen Pasian in ah bangci hiamhiam in ah, tua hih lai-a belam cingte in ah i thuzak pen Bethlehem lam paipih ni a cih uh. Aman ah, aw, ka lungtang khatvei zong Bethlehem lam nga ngei lo hi cih thei ahi ve. Ka ngakna pen, gentehna-in, Bollywood-te lam nga zong hi mai thei, ahi lo lamlam nga hi mai thei. Tua ahih manin, "Let us go to Bethlehem," cih pen, Bethlehem ah i pai ding uh cih kammal pen in ah ka hinna a sukha lua ci hi. Tua pan a kilankhia ka hi a ci a, tuni-in ah tua tawh kisai, bangzah hiam ka gen nuam a, Christmas pen hong tun takin, Jesu hong pian takin ah response i ci ding a, bangci a na na muak uh hiam, bangci a na na dawn uh hiam cih tuamtuam a om a, khatna ah Joseph in ah bangci a dawn hiam cih leh, Topa kiangah na cih bang hi ta hen, nang cih bang thumang dingin ah ci-in Pasian kiangah, obedience, thumanna tawh. Kei thupi ka sak pen hilh kikkik ngai lo ei ve ua amau. Ei pen kihilhhilh in sermon zawh bang ciangah counselling bang ci, counselling zawh ciang bangah zong bangmah tel keng ci lai. Ei a pen a sah tuak theih dan. Ei a, a sah sah vive hi leng kilawm in ah. Tua hih lai-ah Joseph bang mang khatvei a matna, a mak sawm Mary pen lau ken, Kha Siangtho in gaisak ahi. Na zi dingin la in ci-in, la in ah, a lak bek hi lo in ah, a thupit mahmahna pen a Lai Siangtho in ah, nau a neih dong a zi Mary pen a luppih kei hi ci citciat ahi ve Lai Siangtho in. Pasal zi nei ci-a, kha bangzah hiam, luppih het lo a tua ci-a a om thei. Thupi mahmah ka sa. Mihing nuntakna, nu le pa kikal khawnga zong a kidek thei, a siangtho i cihte pen Pasian mah in a zat ding mah na na hi ta cih hong phawksak a. Phamawh kei teh, nau a pai kei nak leh cihte khawng i Khristian la tua Christmas hun diakdiak bangah ei sungah a tam a maw. Jesu Christmas hun pen ei lamte in ah banga hua New Lamka phei khawngah lamgei ah barbecue tawh, tua nek theih dawn theih teng tawh i Christmas dawn danin i kingaihsun a. A Jesu phawk nawn loin, a festival kia, a mass kia zang i hih ding lauhuai ka sa. Tua ahih manin Joseph in ah thumanna tawh a na dawn a. En zong tutungin thumanna tawh i dawn ding i deih a. A nihna, Mary in ah, kei Pasian suak ka hi, Pasian sila ka hi. Zani takin ah hih thu gen sawm zaw a kithawi ka hi a, Christmas le Kha Siangtho cih sermon ding ka gelh khin a zani takin ah. A hiang tuzing a walking ka paina ka lungsim hong kikhek a hih thu hong gen ka hi a maw. Mary pen a lamdang mahmah na, amah in ah Gabriel in ah Pasian in nang tawh om khawm a, ta na nei ding a, aman ah ken bangci a ta nei ding? Kei virgin ka hi, nungak siangtho, pasal tawh lumkhawm nai lo ka hi, a cih leh, aman ah Kha Siangtho nang tungtung ding a, ama Kha Siangtho nasep theihna lamdang in ah nang hong luah ding a, na sunga a piang pen zong Pasian ta hi ding, ci ci ciat e. A tua zawh cianga Mary in, ei bang hi leng, a na khawl phot uh, ka kikhampihpa Joseph ka va dong phot ding, cih zong om lo ve. Na et uh ahih leh, na Pasian nasemnu, Pasian suaknu ka hi a, nang cih bang ka tungah tung ta hen, ci suk mawk e. Hih lai-a te pawl pen thumang mahmah hi ve aw. Pasian thu na man uh leh maw, Topa in ah tua en i gel dan a, Joseph kiang ka hilh phot kul inteh, permission ka va lak phot kul inteh, cihte pawl pen Topa in ah hong vaihawmsakna hi ve. A gen ding a mahmah hi mai hi ve Pasian in. Ama program a i om nak leh misunderstanding om se lo hi a ci nuam ka hi ve. Tua pen thupi in mahmahna hi a. Tua ciangin ah micingte, mipilte, suahlam pek panin hong pai uh a, a zong uh a, Judahte kumpipa a piang, ama aksi ka mu ta uh, amah bia dingin kong pai uh. Ute naute, tuni-in ah suahlam mipilte in ah ka lungsim hong thalawpsakna pen, Jesu a muakte lakah mipil mihaute tam mahmah hi. Denin ah missionary pa na gen a, a dite Arunachal-te bangmah nei lo na na sak uh leh a hau a hau, a tam a tam ahi ve. Tua Nishite Jubilee ah thugen in hong sam uh a, Nishite pute khat tawh an ka ne khawm a, uncle nang bang na sem a ka cih leh, kei bangmah sem nawn lo. Ahih leh tua na kivakna bang hiam ka cih leh, sial ka nei ci. Sial bangzah na nei a ka cih leh, a pi 120 ka nei in, a no pen bangzah ahi diam ka sim kei ci hi ve. A pi khat pen tu lai-a lakh khat le sang sawm bang a, sang 20, sang 30, lakh khat le sang 50 tan bang hi ta in ah. A man ah, hua koi lamah om hiam cih leh mual kawk in ah, hua lak khawngah om ding hi ci hi ve man. A laisai, i lawmpa ei tawh an ne khawm lel i sak leh amah a hau mahmah na na hi. Truck tampipi nei cih bang. Maw, tuni-in ah kong gen nop, tuate nangawn in ah a muh nai loh Jesu pen ei mehpok hawp pawl in mu masa hi ve. Tuni-a gospel hong tung masakna hang pen le i dinmun i et leh, Topa tung lungdam nang a tam dan. Ko zenzen, Zamlal in ah, kiphasak lo kei un aw, ei singtang mi tengteng i cih zong, hua Howrah banga train station a lumna, Howrah station a a lum teng zah pha lo mai thei hi a cih dan a. Maw, mi hua train ngak maimai teng zong a lak lam pha in ah, tua ahih man tuni-in ah Topan eite kiangah hih gospel thu hong tut pen lamdang mahmah bek lo-in ah mipilten a buaipih uh a. Tuni-in zong mipilten Jesu buaipih veve ahi. Mihauten a buaipih uh a, mihau tampite in ah sum le pai Jesu adingin ah a zang uh a, mi mission ah a pia uh a, tua bek hi loin Herod in ah hehna tawh a na dawng a maw. Herod in ah hehna kia hi loin naupang tampite sihna tan a na tun a, tua zong ka lungsim ah om a, Lai Siangtho in ah Jerusalem khuasunga mipite tengteng a buai a ci a. Bang hang a buai hiam cih leh Jesu a piang cih a zak un ah, ka lai lungdam huai ei, en zong va pai ni ei ci lo uh in ah, buai uh in pai lo. Ei zong tua, tun zong saptuam in ah Christmas ni ciang bang sa ne ding cih committee bang om ding in ah, a huante bangin a huan fuh khol kei leh, tutung i Christmas nuam kei, heu ci maw? A tua a sa a kinga hi leh kilawm maw? A sa khawng a kinga hi leh kilawm. I Christmas i zat dan zong et thak ngai ei ve. A hang bel hih lai-a Jerusalem khuasunga mite buaina ciang bek khawng ahih leh i meh lim kei, ihmut suak lua cih tan khawng ahih leh, Huate tawh kilamdang tuan lo ei ve. Jesu thu a za uh a, a lungdampih uh a, a pai uh a, a va mu uh a cih hi lo in ah, a buai uh cih hi maw? Tuni in ah en i buai nading tak pen Topa bangci-in ka mu thei dia, Topa bangci-in ka bia thei diam cih tawh buai leng a hoih ding ahi a. Farisaite in ah le laisiamte in ah, scribe-te in ah bangci uh hiam cih leh, Messiah piang ding cih Jerusalem ah, Bethlehem ah cih a thei uh a, ahi hangin mel 6 bek ahi a, pai lo uh ahi a. Tua pen le tua ciangin ah hiah, belam cingte in ah tu mahmah in pai ni ci mawk uh in ah, tua belam cingte a point nga kong gen nuam a. Khatna ah, belam cingte pen kuate hiam cih tomcik in hong gen lai ning in ah. Belam cingte pen Lai Siangtho ah tampi a kigelh kei a, hi leh zong hih lai-ah commentary panin ah point li tomcikcik in gen ding kong la. Ceremoniously unclean. Bang ding a i cih leh amau dan zui thei lo, Sabbath ni tang thei lo, Passover cih ni a an tang ding, bangmah sem lo ding cih ni a zong amau bangmah tang thei lo. A belam uh zui ahih ciang a maw, tua bangah a an limzaw, a tui limzaw na mun delhpih uh ahih mana amau pen Judate dan ah cing ngei lo, amau unclean, a siang lo a kituat ahi, a ci ahi. A nihna ah amau pen kuaman phawk lo. Census a kibawl ciang belam cingte a census uh ah pang ngei lo ahi ve. Bang dingin cih leh hih lama lopa hampa a tamna munah amau a belam uh tawh hong omin, kha thum zawh ciang a bei ciangah a omna dangah pai zel uh ahih ciangah amau tenna mun le mual nei lo ahih mana amau tua census ah pang ngei lo. Tua hanga amau pen kuama phawk lohte hi kici. Tua ciangin ah a thumna ah belam cingte pen a ut ut uh gen dinga kituat ahih manin ah court bangah, kihekna bangah amau witness dinga cing lo ahi ve. A hang bel a gen uh khekkhek thei hi le kilawm. Tuni-a banga vaite tawh ahi kei leh kua nidanga Lamka tenah kuakta bawng lei dinga pai a gen uh, Christmas bawng ding lei dinga pai uh leh a pangngalte zong Christmas ciang Lamka ten hong lei ding cih na na thei uh ahih ciangah bawngpi ei muhmuh theih dingah na khih uh. A dawm masate kiang bangah tampi gen phot. Tua New Lamkate khat vaite dawh bangah dekdan a siam a siam khat tonpih uh. A tuapa pen a bawng lei dih hi lo, amah a dek siam ahih ciangah, lak khat bang ci ta leh, tuapa pen in singpi hong tawi phot uh. A sum a pai gen ding hi nai lo ci phot zazen in ah, a singpi khawng dawn phot uh. Amah in ah tua a pangngalte pen a zo a zo dan hi. Lak khat bang a cih uh pen aman 60 bang a lei thei. Tua ahih ciangah saptuam dangten zong tuapa a theih uh ciangah tuapa tonpih zel dan ahi ve ua, bawng leina. Belam cingte zong a ret khekkhek dan ahi ve ua. A ut uh le tamsak, a ut uh le tawmsak thei ahih manin ah amau pen muantak cing lo hi a ci uh. Tua bek hi lo in ah amaute pen a ut ut uh gen in ah, a heh uh le zong gen pah lel in ah, a lungsim uh a om bangbang a gen man un ah a kam uh zong siam lo. Mi lungtang na sak thei khawng a ut uh le gen lel, tua bang mi hi ci. Tuni in ah ute naute, tuate lakah, tuate lakah vantungmi in Jerusalem khua sunga siampi liante le scribe, Mosi tangthu siam teng kiangah vantungmite hawh se lo, la va sal. Ahi bang tatate kiangah la pawl va sa ahi ve. Ka laisai hi. Va, kuama theih loh ding, kuama phawk vet loh ding, census a a min uh zong a om lo, tuate kiangah, no a dingin, tuni-in ah David khuapi Bethlehem ah Honpa Jesu a piang ta, Khrist a piang ta cih pen a gen uh a. Tua hangin ah, nga tom cikcikin kong gen nuam a, eight nga, ka gen nuam a, belam cingte tawh kisai-in khatna ah, amau hard work, amau a nasep uh pen baih lo hi. A Lai Siangtho na et uh leh zana a belamte uh a cin lai un ci hi ve. A taktak a zana a cinga an nekna mun a paipih hi lo-in ah, khumkhawmin tua a khumkhopna mun uh ah dai khawng, a banga a dai ding khawng a bawl man kei uh leh, hih lamah khat, a hih lamah khat, a hih lamah khat cih dana giak dan uh ei ve, tutpih dan uh ei ve a belamte. Amau pen a huan dai suak uh hi kici ei ve. Tua ahih mana nasem, zana a belamte uh a giahpih lai un, ahih kei leh meici a, amau meiciat awi a, tua banga a belamte uh a ven lai un ah, a kep lai un ah, Pasian vantung mite in la hong sa a kici a. Pasian in ah a zatte pen mi thanuamte zang ei ve. Thadah mel lo, tuate, a thadahte zang khol lo hi. Tun zong biakinn vai khawngah i gen ciang a thanuam deuh le a thadah deuh bel kithei in cin. No, na mitkha khawng uh a luai zangzang in cin. A thanuamte mahmah maw. A gen uh cianga biakinn khawng a kilam ciang khenkhat bang a biakinn vei lua hi cianga Mathai bung 5 a cih nading cement bag nga ci kha liang ci. Cement bag nga khawng gen kha liang cih dana maw. Tuni-in ah na Lai Siangtho na et uh leh nasemte hi ve Pasian in a sap gige. Nga manna a mat laitak un, a nga mat zawh a a ihmut laitak un ci lo, a nga mat laitak un. Tua bang tata Topa na sam hi ve. Mathai na san, hih lai tua Mathai na san, amah siahkhon hi-in, a siahkhonna tutphah a tut laitakin Jesu in sam hi ci ciate. Tuni-in ah ute naute, Pasian in ah a zat ding mite pen a thanuamte hi. Thanopna cih pen maw, kei tua no khang ka cih ciang, kei muban mahmah ka hi a, khangthah zun pawl ahi zong, tua ciangin a saptuam ah NTBC bang, nidangin ah Reverend Khai Za Kham in zong example in a gen a, tamveipi ka zak ahi a, simte awkaih zang khangnote, kithutuah dan le nong khantoh dan uh le tua nurse khawng, banga lam tuamtuam a khangno hong khantoh. Tua Pastor Neng Za Cin te, Pastor Thang Lian Kham ten hong kep sunga na khan dan uh hong ci tuam lai leng, tua sunga na khan dan uh pen, na khan dan uh ka cih ciang kei a kikoih loin hong tuat lo kei un la. A hiang a pualam pana kong et cianga Reverend Khai Za Kham in a gen khat pen, kua Red Cross Road koi lai hiam khatah khangnote, in a Red Cross Road laka saptuamte bel hi mai thei. Lam gei a nala hah ding a kici in, zingkal matakin kei zong walking ka va pai leh tua, simte khangnote a tung uh in, saptuam dangte kuamah pai loin a khangnote in a suksian ding uh teng a na zo dek ta ci ei ve man. A man bel pah hong khangto ding i cihte pen mi thanuamte hi a ci ei ve. Tuni-in ah i pu i pate mi thanuamte ahi ve. Tua office khawng kai-in bangmah sem peih lo nong hih ngeingei uh leh sep lohna gah ne ding hi ve. Maw, a semten sep gah kine hi in maw. Kei ka deih dan pen kumpi nasep ah zong nasep tamna mun a lut ding hi mai a ci kei ve. Sep veve, i sepna zah nek ding hi mai. Tua hi lo a sep loh theihtheih ding dan zongzong cih khawng Khristian vai lo ei ve. Tun zong nasep tam lua ka department gik lua na cih uh leh a hampha na hi ve. A hang bel leitungah nasem dingin i Pasian pen nasem hi. I Pasian pen khawl hithiat na sak uh leh nasem Pasian hi. Bang hang hiam cih leh Sam 121na amah lusu lo ihmu loin, tua ciang Isaiah 40 ah na Pasian uh pen tuni nangawnah a gim lo, a gim thei lo Pasian hi. Tua ahih man Topa tua Pasian in ah ei ama adinga hong lakte ahih manin nasepna i gen nuam a. A nihna ah vantung mite la ngaih, la hoih mahmah leh tuni in ah mi khempeuh adingin ah Messiah piang ta cih a zak uh. Tuni in ah Christmas ciang i za gige a, Christmas sermon bang zong a tuam deuh hi leh, i zak ngei lo deuh bang hi leh a ci phial kihta tam kiza lua ahih man. Tua South America ah missionary khat a va pai a, kum 100 ma pek hi ta hi, a tangthu pen. Pasian Tapa noh tangin ah lei mihing ah lei bangin hong piang a, mihing bangin hong piang a leitungah. Amah in ah note tan dingin ah ama pumpi mahmah pia-in singlamteh tungah cross tungah a si hi. A thokik a cih a hilh leh tua a thuzate in ah bang gen uh hiam cih leh, a tua bang zezen ah thuhoih bang dingah hong pai pah lo na hi uh hiam ci hi ve. No bang dingah tua bang thuhoih thei a, tua tan khawl hithiat na hi uh hiam? Ka pu ka pa khang uh hong pai le uh cin tampi tua za man ding hi ve hong ci e. Tuni in ah hih lai-a angelten a gen, belam cingten a zak uh, tuni-ah i zak thu pen nuntakpih ni, maw, hinpih ni. Lai Siangtho sim un a cih leh zong simpih ni, thu ngen un a cih leh zong ngetpih ni cih tua i gen nopna hi in, Pasian kammal a za uh, vantung mite gen a za uh, tua a nihna hi. Zak, Pasian thu pen zak pan hong khantohna tampi piang. Kei a dingah 75 kumah camp ka va zom, camp khat a om a, Churachandpur College ah. 75 kumah class 10 pass ka hi a. Tua camp a ka phattuampih thu nih phattuampih kei ve. Tampi kiza in a hiang, quiet time, zingsanga Lai Siangtho bangci sim ding cih ka thei a. Tua ciang a nihna, zi dingin thu nget ding hi cih tua pana ka matkhiat ei ve. 75 pan 85 tan ka zi ding thu ka ngen a, 85 kumin Dimnu tawh ka kimu a. Pasian kammal na zak uh maw, nuntakpih un a ci nuam kei ve. Mawk koih kei un. Hih lai-a ten zong a zak uh pen nuntakpih ahih manin. A thumna, amaute na bang gen uh hiam cih leh, hih thu i zak pen hih ci-a ompih maimai ding ci ahi kei, ci pah e amau. Bang a ci uh a leh, Bethlehem lam a pai ding hi ci-a holim ahi ve uh a. A taktakin zing ciang pai ni cih theih lua. Tu zanzanin pai leng hih lai-a i gantate, i belamte kuan na kem ding hiam ci le kilawm tak. Ute naute, Pasian in a sapte maw, a hih laitak ma paite hi ve. Zing ciang hi hen, thai ciang hi hen a ci hithiatte hi ngei lo hi ve. Hih lai-a tenah ka lai tua i thuzak pen Bethlehem ah piang ci lo maw? Amau Bethlehem khua gei-a, David's Field kici na muna belam cing hi ngei ding hi na. Tua ahih man nai mahmah lel, mel khat le a kim lak a kinai ahih maninah tua gan kua, an kuangah an, banga, puanin tunin a om dinga a nu Mary le Joseph kiangah a cih ciang amau va pai ahi. Ute naute, tuninah no zong thu tawh nungta leng ut kei ve ken. Thu nuntakpih ding thu nei un a ci nuam kei ve. I upate na, no tun Guwahati a ten bel i theih ding danin tiffin, lunch box cih khawng i thei siam a. Nidang inah sunsiah kitun cih. nahtangteh bang ang kitunsak ahi a maw. A lai, a nahtangteh a tun zote zong a hampha hi lai, singteh dang khat zong kizang ve aw. Tua i buh pen tua i tun leh a suna i phel ciang banga tua singteh gimnam khinta cih bang om ahi. Thu tun nei un, nuntakpih un. Thu tawh na nuntak kei uh leh maw, a hawm na hi ve. Thu dang in hong luah ahih man, thu, Pasian thu nuntakpih un. Tua pen tuni-in ah, hih lai-ah saptuamte kiangah deihsak takah kong gen nop ahi a. Thu dang, tu laitak i WhatsApp-te in ah i lungsim a buaisak kha thei a, pawlkhat bangin ah ei lamte in ah tua lamte huazah kap lum ta cih bang cianga breakfast nek nuamsa deuh cih bang i hih leh hoih tuan lo hi. Maw, hoih tuan lo hi. Na devotion pen uh Manipur thupiang khawng ah en a, tua tawh devotion zang zel na hih uh leh bel na lungsim uah Manipur thu in luah den ahi ve. Pasian kammal in luah lo cihna hi. Pasian kammal liansak zaw ni. I thu i veng, i kim i kiangate thu don lo ding, ngaihsak lo ding a ci hi keng. Ahi zongin ah a lian zaw ding pen liansak ni a ci nuam hi ing maw. Tua amau bang lawh ta ding ci-in ah, tua ciang amau Bethlehem ah pai ni ci lel, pai lel. Tulai bang hi leh GPS hong pia un cih a pia hi ve, angelten. Bawngkuang sungah cih ciang gan buk sungah bawng an nekna kuang om ding a, tua lai-ah naungek pen, naungek Jesu lo tua zan a piang a na om khak zenzen le zong, amah pen bawng an nekna kuangah a kisial ding a, a kitun maw, naupuan in a kitun ding hi. A uang gen ngelte in ah, belam cingte in ah va pai zize a va mu pah hi lo in ah, bawng neite, khuataw pan a bawng buk lak va zong to zong hi mai thei. Tuni in ah kong gen nop tua mun ah, Pasian pen buaipih peuh leng aman ei hong buaipih ahi ve. Na tate khawng uh maw, buaipih mahmah in, a hiangin Pasian buaipih ngei lo i hih leh, na Pasian pen buan ngam inla buaipih leteh i tate hong kepsak ding hi. Maw, hong kepsak lo ding hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah tun zong ka career kikhawm man lo, i sepna, government nasepna tam lua om tham inteh khualzinna. Ahi zongin ah ahih theih tan ah biakbuk mah zuan tangtang un. Sawm a khat mah pia tangtang un. A taktak a ei pawl bang a pia thei a i om a, dena missionary pa gen bang a khat vei bek mission field hong veh un a cih ngeu pen i veh luat ding ahi ve. Zan khat bek hi to in maw, bus a tuan. Hih lai tuni in ah Pasian vai buaipih leng, i buaipihna mun ah Topa in ah ei a ding buaipih ding hi cih leh, tua ciang a thuzak uh pen amau mi kiangah gen sawn ahi ve uh a. A kik uh ciangah bang gen uh hiam cih leh, belam cingte in a thuzakte le a muh uh bang mu a, Messiah mu ahih manin ah, naungek mu bek hi lo in ah Honpa mu uh ahih manin ah, amaute in ah lungdam takin ah lasa kawmin a kik uh hi. Ute naute, tuni in ah Christmas i zawh ciang maw, Christmas i zawh ciang bang tawh i zo diam maw cih ngaihsut huai ka sa maw. Tua ahih man i gen tam pen ding, a taktak a i gen tam pen ding pen Pasian thu mah hi. Topa in na lamdang kei a dingin sem hi. Topa kei tung hoih hi. Topa in kei zenzen hih tan hong tun lamdang sa hi. A taktak a i classmate-te sang a siamzaw zong kihi tuan loin, ei Topa na nasepna bang hong musak. Kua hiam gen dan hileh, kisiam lo lua i man hong exam sak kik le zong kipass nawn lo dih hi na, a ci zezen khat om ahi ve. Lai kisiam khol lo in ah, tua ka muh pen exam kik leng zong pass nawn lo mai thei ka hi, a ci zezen khat om in, tua zah Pasian in hong domto ei ve. Ka thugenna ka gen Tosi in ah, Tosi, ka tapa uh Tosi Thang Lian Mang in, Pa, nang nuntakna na ngaihsut ciang lamdang na sa hiam, hong ci. Aman ah ka zawhna ama kiang bang gen ka hiam cih leh, kei tangthu lamdang mahmah hi. Kei class 4, class 5 ah ka nu si in ah, tua kipat a school fee nei zo nawn lo. Cheng 5 hi ve tua lai school fee kha khat ah. A tua ding nei lo. A hiang ka kaina kei first boy hi ka hih ciang a, fee pia lo a kah toto thei khat. Tua pen uniform nei zo lo. In uniform hang a punishment zong mu zel. A hiang kah thotho. Laibu nei kim ngei lo. A hiang ka lawmte a kawmin sim kholin tua tawh exam maw. PU kah lo, first year, second year zong kah lo, exam, BA zong khatvei zong kah lo, exam in. Tua banga a sim to kei ve. Tuni a college hoih tak khawng a kah to a, high school khawng zong Lamka sunga i level a hoih a hoih ve high school khawng. Tua lai a hoih tak a hong zote pen no na quality uh hoih mahmah ding hi. Kei na san tua bang leltak pen Topa in ah tuni a ka tun loh nading ta nong tungsak khut pen no tua khut a kinga leu cin maw. Topa nong domtohna tantan ah kong sangsak ding hi, kong zahtak ding hi, na cih ngam uh leh a khut kham lo ei ve Pasian khut. Tua ahih manin ah tuni in ah i zawhna ah hiah belam cingte in ah mi siangtho lo kicite in ah Pasian Jesu pian thu a zak ciangin a na buaipih uh a, a va en uh a, lungdam mahmahna a na nei uh a, tulai pau le a piangthak uh a, Pasian mu ahih manin, a mittang uh tawh mu ahih manin ah kikhelna om teitei dingin i lamen ah, tua bek hi loin ah amau tua a belamte uh nusia in Pasian belam, the Lamb of God, Jesu en dingin a va pai uh a. Tua bek hi loin ah nidang pek lai-a David in ah belam a na cinna lakah amaute in ah amau belam cing uh ahi ding a, tua David i ta tektek, David i suan Jesu piang pen hih belam cingte in a va en uh ci ahi a. Tuni in ah a lamdang mahmah pen Pasian mihing a hong piang. Logic danin en ding hi lecin ahi thei lo. Pasian na bawl peuhpeuh logic dana na et ding uh leh hi thei lo. A om lo pan leitung bawl cih khawng logic dana piang thei lo. Up mai ding hi. Nungak khat a gai dinga cih mawk pen logic dana ahi thei lo hi. Medically hi thei lo. Impossible. A hiang i up ding hi. Tua pen tuni in ah bang hanga hong gen ka hiam cih leh, i Pasian pen maw, logical taka tua tawh tua a gawm le tua zah pha in up ngam ding cih dan bekbek a na et uh leh Bible thu zong tampi na up lo uh hong om ding hi ve. Billy Graham in tua hanga hi ci a ci hi ve. A lawmpa Chuck Templeton in ah Genesis bung 1na ka sim a kipatin Pasian thu ka um nawn kei ci hi ve. A lawmpa mi piangthaksa hi, Chuck Templeton pen. Pasian thu ka um nawn kei a ci a. Dr. Billy Graham in ah a va holimpih a, thu a ngetpih a, hi leh zong a kikhel kei a. A kik lai-in ah a ciah kikna, Chuck Templeton tawh a kimuh zawh a kikna lampi ah, lamgei khat ah gari a khawlsak a, gam sungah ka pai a ci a. Sing a kitan, sing lianpi a kitan khat a na om a, tua stump, tua sing tungah ka Lai Siangtho hi cin ka phenin ka koihin thu ka ngen ci. Topa Pasian aw, na Lai Siangtho sunga thute pen tua ni khata a kibawl, ni nih ni kibawl ci-a kigelhsuk a, ahi zong tui, grep tui suaksak, misi thosak cihte ahi zong, banga tangho nga pana mi 5000 val, 5000 val vak cih khawng ahi zong, keimah in ah ka khuak in ah a hi thei lo ding cih tampi om mah zong ka theih zawh ding hi kei. Ahi hang ka up dingin ka sang hi ka ci hi ci. Na thu um dinga hong kilan ka hi in ka cih leh ka khitui a luangin, tua zawh Pasian kammal khat vei zong ka muang lah kei a ci a maw. Tuni-in ah Topa mihing banga Pasian hong pianna tua pen lungdampih ciat dingin belam cingte in a muh uh a zak uh thute hangin Pasian tung lungdam ko-in a ciah uh cih tawh i Christmas zang zo dingin ah i vekin Topan thupha hong pia ciat hen. Thungetna khat ken kong nei nuam a, hih biakinn a ding zong ka neihsak nuam a, tua dingin thu hong ngen ning, thu ngen ni leh. Pa Pasian, hih lai ka dinna mun pulpit pen a kiluah simin ah Kha Siangtho in luahpih inla, na kammal pulak ding peuhmah Kha Siangtho mah in ah nangman na zat a, na ompih ngiat a, a muk a kam na siansuah a, nangma kammal a kipulakna mun hi ta hen. Hih biakbuk ka mi ka sate un hong zot simin ah kha an, amau a ding khop kha an a ngahna mun uh hi gige henla, lungtang pua zo lo a, cimawh genthei kisa a, nuntakna nangawn bei ding nangawn lunggulhte in ah hih lai munah lametna phualpi na suahsak kong ngen uh hi. Pa Pasian, hih munah van manna nisimin hong khiat inla, hong pai a neu a lian in ah hun sima tua van manna ka ngahna mun uh, Pa Pasian tawh kizopna mun, nangman ah ka nuntakna uh pen kote a piang mawk hi loin, ka pian hun ding uh thei a, ka pianna mun ding uh a thei a, ka pian zia ding uh a thei Pasian in ah gelsa nei na hihna, kong muanna mun uh le nang mahmah kong muhna uh, nang tawh pum khat ka suahna uh, nang tawh innkuan khat ka suahna uh bek loin, innkuan kitamte a dinga damna mun, Topa nuntakna zong man nei lo a sate a dinga man nei taka na bawlna a kiphawkna mun hi ta hen. Pa Pasian, hih munah, hih huang sungah nangma min in ah na lungdamna tungsakin, mun siangtho hisakin, nang tawh kimuhna mun peuhpeuh mun siangtho ahih mah bang, nangmah van le lei kikalah Topa nuntakna na mite a zonga mihing banga hong piang Pasian in hih mun mah zong nong luahpih a, Immanuel na hihna kong phawkna mun uh na suahsak zong kong thum kik uh hi. Hun pha na mite in hih inn sung, hih huang sung, a zat sung khempeuh Topa nangmah in ah a pai peuhmah pau le ham a thei in thei kei ta leh, namdangte nangawn in zong hih huang sung hong tun ciangin ah Khristian Pasian, Jehovah Pasian omna hi cih a tel ding zahin hih munah nangmah nong om ding kong ngen uh hi. Nangmah kong ngaihna mun uh, la tampi a kiphuahna mun, thu tampi a kigenna mun, thungetna tampi a kinget ngam a, thungetna gah tampi a kingahna mun na suahsak kong ngen uh hi. Lungdam hong ko in, Jesu minin na kiang kong thum uh hi. Amen. Lungdam ei.